Ponedjeljak, 25. decembar, praznik dan, ali srce Sarajeva nikad ne zatvara. Sarajevsko srce kuca romantično, a mi Isfahan galerija u srcu Sarajeva smo prisutni, da naslavimo dan državnosti, a mi kao Isfahan galerija čestitamo s radošću. Prekrasni tepihe, svaka priča posebna, bili ste sjajne poput zvijezda nebeskih. Vjerujemo da s bosanskim i perzijskim šilinima i prekrasnim lusterima živimo